Anto, awo, dor di pandemia, na unda nos a spera ku nos lo wòrdu yuda pasobra tabata un krísis mundial, hasiendo un beroep riba artíkulo 36 di Statuut, anto pa awe, nos tin 906 mion kompará ku kasi un 5 bion florin di fiansa otro kaminda. Pa e 906 mion, Aruba mester wòrdu mará na kondishon ku e otro 85%. Awo ku nos a fia e 906, lógikamente Hulanda tin mas o ménos 4, 5% di nos, ban bisa, lenings, di schuldportefeuille. Anto, awo e kondishonnan ei pa mara nos no por perhudiká e resto di 85% ku nos tin di fiansanan afó. I Aruba no por laga su mes kai den reputashon, haya un mal reputashon riba merkado internashonal, di dor di no a firma ayera un akuerdo. Esei tambe un splikashon ku nos a risibí di informashon ku empresa duna, pasobra ora ta hiba Aruba den default. Dus nos a haya nos preshoná pa tuma esaki. Anto, despues pa skucha un Van Huffelen doen een declaratie: "We kunnen dit niet uitleggen aan de Nederlandse belastingbetalers." Bisami awo kon ami ta splika nos tur ku ta paga belasting na Aruba, kon a Hulanda ta bai gana riba nos mas ku dòbel di interes ku e haya riba merkado. Anto, sabiendo tambe ku semper, ora Aruba a subi merkado internashonal, nunka e a purba yuda nos tampoko. I awor aki no tampoko. Un komisata ku Aruba semper a sali dilanti, somehow a nos komo pueblo i di kere di karakter, tur esnan ku a manehá Aruba, somehow, toch a logra hiba Aruba den 36 aña di desaroyo aki komo pais outónomo. Nos sa di a sali dor di tur aspekto di krísisnan ku por a sosodé den trayektoria di tempunan aki, i esaki lo tambe ta un tambe nos lo sali for di dje, nos ta sigur di esaki.